Витюк я был на эфире сахасере информационной бири студия Эдуард Трудых. Республика Аспатсукка егер барта сюз ағыз ке коронавирусынан ғырыйды. Жокускайга 6-10 ус алданға чурапчыға әттелі мәңа қаңаласқа сунтарға 5-ти, қаңаласқа түет аммаға намға үсті бүлігі нүрбаға икілі алданға үйе бүлігі жаңыға өймекөңі мирнеге бидді түген білетенді. Сукка егер барта 5 тұғынчаттан тақса кей ковид утары бұғынылы. Мегахалас Лугар эпидемиологическое болезнь устук вместе тигр массовой бигны турору салганар. Бюнгеттен маяга поликлиника нетанан Дмитрий Ходулов атынан театр гаманчары спор комплексыгар эби пуннарар идилар. Бүгінгі күнген Хеленені ұрыттан қарыстыр жаңы ұтары бұғыны масыбайдық бері кампания түнілетін ұты, ұры көрдер үтін намтаты сүрін соруға ұлу сонна доробия қарыстабылын салтатын иннігер тұрар. Бүгіндерге ұлысқа тұғынша ағыз сөз вакцина дозата келен ұлу сүрденін опсайы сүрбі ағыз пуын арылдан, онна Джон Келейдин барытын судургутан эби түет көрілі сылжар бергеде үлелерін сағаладылар. Бесайын маңнаги күннергердері бупуынлар тоқтолы суақ үлелеңнер, нехеленне хеттуан бірғынан қабан бұғыны масывайдық бері үлетін ұты ақтара. Отчонары бұ осай ұры тарқанытын тоқтотар кақтақ болабыд. Оны қаз бидді кеге дөннады, әте арас информациялар тақығаларығар етағай бәкке. Осай бұ ұрық көттігер дағыны история көрдірінен бұ арас ұлақан ұрылар турбуттарын кәнне бұ вакциналар бұғы Онан беге бастатан тұрам бұ, беге бет тұру бейбітін. Тоқ күйден тұрам мұт, сазнателіне кәлін пұнырға ұлық бұтын нады ден. Дмитрий Ходулов атынан нұруата емнетін жетігір үләлі кәлбі терапев біраз Евдокия Сиенина коронавирус жаңын ұтары бұғыны ұлатшылар опсай тұруқтарын көрір. Бағалақтар тұру бейлерін тұруқтары әппеттерері болағына бұғыныларға көңіл берер. В общем, блин, а сердал тарки хелла. Это бюнгет, а хана хала нерен, все коллекторы нерен не видят. Манчара атнан спортивный комплекс караллабыт пунга майлох тохтара шаринар олорор лелир сиддериттен чугас болан ирыну тары бүгіні ылакел биттер. Анал анкетаны толорон браска көрдерінен бүгіні турортардылар. Бүгіні вакцинар аллақпытына кыйы біттен майлох тохтарын ыңыраллар. Манна хадеген хадуовна кімді хоқ, үтігін хоқ, кейі кирен спокойны ылар. Бұқырдық ұлысқа ғырыну тары бұғыны берер пуынлары арияннар доробия қарыстабын үләхеттері Джон Серге доробиятын тұғығар қығылан сөпте ұқыслу бияны оңыр олылыр. Зои Герасимова, Артур Старастин, Сақателі Веденеті, Аллара Бестех, Майя. Дойды дүнен бұйбарға жиғолыр он коластағыны тұрғыту түміктенне. Россия кин бұйбарды қамыетін бересідетілі Элла Панфилова білет әбітінен маны қатшы бұд программнай технический комплекс үлеті үшігейінен сыналынны. Бұй 12 күніттің 19-гар дері ғытылы бұттері әңі барыта мөлюен 200 кейі күтінні. Тұрғытуға сақа сірін бұйбадда атшылары көкті өкті күтінділір. Сударсын өйіңі порталығар 19 тұғынча 505 сайыблығыне кейірбіте, тұрғытуға 11 тұғынча 110 әтті кейі күтінні. Ола бетір саяпқа бербіттерден 5 сәтті бұрғантан тақсы. Бұ ұғы келіңі оқырыққа орды күрдік көддерім. Специалистер әтелдерінен электронны коластағыны тұрғыту сетейлі ақтық асты. Белетен әттіқі бұ күйін болар дойдүрдінен келім коластағын күнігер бұ сетеме тұттуқтыры суға. Россиялық тақтыры бүйінгеттен олорор жиені уоту атылағырғы оны ипотека кредитін сабарға ороскоттарғар нолог вычетін ұлалары судырғы болды. Тустақ соқуңға президент Владимир Путин мұсыстар сүрбегіз күнігер үйлі баттабыты. Онан мантандыла Джон Нолог федеральны сұлыспатын сайттығар тус кабинет оңыстыру әрі ірденір. Декларацияны толыру онына бігіргетер документнері қомую ірденмет болды. Манлық судырғы толуыд бәрәдік 2-тінші сүрбе сыл 90-ню маңнегі күнін кәніттен үйес кәбет вычет кәрі сығаннақ. Оны таңын вычеті ұлы бол жоға түйет айттан балтарайға дері сарбылылар. Тұстақ төлібірі ұлары бұрабы бігіргетер севиденіні нолог сұлыспата бантан бұғалыға. Рия сонуннара ұппыт ұйтыға туғылырынан Россия бөдің баңын үксе итінік информацияынан нолог сұлыспатын күтті атастағырға белем.
Дюкускайга бүгін республикаға сударсынай түміктүр аттестацияны ұйты туынан пресс-конференция болды. Онна тілі бітінен бұйыл 11 қылағы бітерәтчілер өйттен сұрыйуыны әтәңге тұттардақтарына бірде бір келемек зәмінге ағылыр. Дағатан әттәқа өрдік өреққа тұттар саатчылар бұйыл талан олбыт приметтергер бір келемек зәмін сұрудан толыр оқтыра. Орту опсы өреқ аттестатынылар әнеттен нұтчы тұлын онна математиканы тұттырар ирденер экзамен болжоға номну білдер. Биылғы өрәқылын түмігі, атын болар құрдық хем бір бігі экзаменнан тұттырынан хем түмік түбіт өрәқылын, бұл орта өрәқ бүтітігер, оғылар тұқсус, оны 11 класқа экзамен тұттырылар, сұллата болар, оның тұқсус кластар бұйыл еме, инеке бол бұт құрдық нұтчатылын, оны математиканы бұйыл тұттырылар, бұлырын ете тұттыры өрәқ экзамен бол батаға, өрәқ түмігі, онтан 11 кластарға бұйылғы тұттарыға саңа ұлырылар керділер. Басатан тұран онтан оғы бір бұлырыңы құрдық үрдігі әріқі кейдері болағана бір келім экзамені тұттарар. Ол экзамен тұттары тігір интернет сібәхінен бігі хорудақтары толырыбы ұлабыт. Ол кәнеттен бұ хорудақтары бәшәтті әйін ұрқып бір штабқы ұтылығы болана бірін пұнларға кабинет ігер ұтылар. Оғы экзамен тұттарар кабинетігер көрін олардан материал барта бәшәттінен тақсан кенеха берілер. Оны бір үрін әме ұлары информатика, оны екеті предметі ғар, бігі олар бұд үкі күннәк экзамені компьютерінен тұттарықтыра, олығын компьютердер, оны бұл саңа атылығылы бұд, ол сканердер бұғыт атылығынылар, бәрі бұл республикер дүнен, бәрі үйерек пұнлар ғар, экзамен бәрір сергер кендер тессирование астылар, оны тессированиені сетихіләқтік астылар. Сағатын саланы көдірерітінерің кампания ғымыйыны 33 күнігері бұға эфирге республика ұсқолаларын 11 қылағын бітерәтчілерге анан онлайн выпускной тәрігі. Манна күттарға бары выпускник бәйтін қылағын әнікі бұланын туынан кәпсән, онына үйерек түміктемітінен әғірделен видеоны НВК аллара сұрағын выпуск 2-тінші сүйбе 1 сабачка май ұлыру адырсқа ұйтынсы. Барығат дені бір айынниктағы трансляция кемгер көддері өқтері. Тұстақтары әйіні кампания бұйыл 2 түгілін ұйтыл. Бұлырын эпидемиологическай бұғынан майғынан маннық форматының ұйтылы ұйтылы акцияға балтара сүйістен тақсы ұйтчат күтті бұты. Дюкускайга кыйы парка тыгары 500-тен тақса мағылот дуақтыра. Бүгін манна саат памети ден бүтін дойду онна ысынгер дүнен ұтылылар мағылот дуа акциятын сағалатылар. Тәрәңі министерселер ведомсылар үләйеттері күтталылар. Сұроқ масқағы дойдулу серетін күттылағын атын еңер ектері. Енекетен паркаға қатын чарын суғыну оға қарыя қойуты күйіні оға барыта бұ акция етінен дойдуға сүрбе әтті миллионтан тақсы мағылот дуақтыра. Сақа сені олықты Чурапчылығының бойын ұчутала ағадойды ұлу серетін күттілі ақтырын үйетедегі үгі сөйлені ұппыт Иван Михайлович Павлов атынан Чурапчы орта ұсқолаты музейгер Новгородскі облас Медведь байыннай патриотическі обсыстывата кседәқ экспонаттыры ұтты. Бұ үлмен күйелі күх аннақ серетер оқты бұд сақа бойыттыра үлде сөддіват арас тұттар маллара түмелі өссер дұққанатан берді. Маннадағытан әттеқа бос қолығы олыра Карбышевскай қамсағанға керен 2019 сылла қы Новгородскі облас ұстырекі деребінетігер тиен үлмен күлгі оқты бұд сақа бойыттарын керестен түрі цеддерін бұрын ұран кәлбіттірі. Новгородскі облас Старорусская районының Старой Русаға үлелер поисковиктар бігініғытта бір доғырдақ сөйәстәк үлелебіт. Бұ поисковиктар бігіға бұ үлмен көл күтілдіктан бігі бір дөлдіғақтар бұт ағыды дөретер үстәуі тұқыргүйігі өлбіт бойыттар маңларын онын сәде бұ тұлық оқты оғыларын бігіға үйттілер. Сарсын сақавыт серігер сайылық күні ұл салдан бір туғын нәйлегені Петр Данилов үйшекі төбе сүйілі әдже кергенін бағаны қайыстывата балықтақ сайылықтарғар күйін үлі үйігі сүйділдір.
Маныха джекерген иете бехан сылыстаста ғынниксыд Зоина Кентевна Данилова үйлі үйрюйгары сығырбыт оғылыры бары көмілін сайын ұстата маннолырын үйлелейлер. Қайысты сүйірбағы сынағы кең мәтчеренге тақсанынар үріңілгені үрілуте сүйірдіу сағаланына. Үмі түтіксе нере ағылғар барар ордығын білген сүйіз-сүйіз бехан келені күннеті мүрі асты қайыстыватын кооперативгар тұттаралылар оттон ұлы сүдінің опсы 14 нәйліктен бехан бір қайыстыва сайлыққа тақсыға. Барыты хайстватын лехеттерин сахан ротун төрөт жарган өрөтө хаддар жомуту бар. Сайын келбит анда сайлык күнөн тисинге кадделибет. Бу күннөргө усулдун уһугар күргөм нак сайлыкка көһү үлөтө бара турар. Ал курдук билинги тургундан төт тарлилак сүрбөт өт баһанай уанна сүрбөк ки кета хайстыва уапсая 2-нче август истердон унак сөйүнү 31 сайлыгынан көрөргө булананар. Ғымын сүрбеккес күні манытыңа сайын келер күні Николуңға үгіз бұғытынан күз сейлер салама ұйылылар. Сұнтар, әме бүкінгі сақа төретігін тұтуан салама ұйыр күхінан күнділер нүргүхінна қырдалға тақсыр. Беге сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова салғыр. Сайын келлі күмі туғада, сақа барақсан әдіңі күні туғадымден көксі кенеді. Бұлғы сайымы төді қойтадыр өбігәуіт үгіген тұтуған саламы яғының цейірі туыма сұнтар көлге қағыстысылын теріллер. Сұнтар өбе құтыңына үтіксілден аттынан етінді мәңе тасы ұрылдықта, ол мәңе тасы ұрылдықта бұл алтысылы болар. Ол ұрылдықтан бейманны керембет, бұл әбе тұла оңы ауыт көрілі әбіт кіргіттар. Өке қатыңы таламыт етінді сылайы салама бұтмайлық қадем бол бұтас. Сұнтар көк нүргүхіна ұраты кере. Кеге нүргүхіна қырдылға қамтағына күйе оға білдер, оны күтті қорсын санала кересі беккені көрін, олыққы жылуырын күйірер. Бұл сұнтарға нүргүхін қойуды күнне. Бұлығын дәңі көрбіт кересі беккеметін олыс ақты ұппыт. Сұнтар ұлығығар бұрыстой, араңас, өңнерттен ұраты, қарасарылын ұчылы, фиолетовай өңнақ нүргүхін үйінер. Тұғынша 1911 сылттан көңіл кенеге әкейір біте, нүргүхін мұт үйінер сәддерін қырысты қайын. Қақа кәйті бұлдар көттен ғамай күнді ғылымы көет жақпыт. Оты онна ұрытты бұттан ғылы болады. Мария Гуруа тойықтақ Мария, тоғыс оннақ тойық сұппыт, алғыс жіппыт, бұл сайыны көрт жақты ғылажыннан онны күс менінен күнділі көрсір. Маннық чеген боларға сөбет әлбәқ. Тебе бен массасылды бұын әппен қам, ұтыяры да әппен үйенден алларын тұғы дұрдыр бақын. Массасылды массады тұрары, кие ұтыяры, абаға үйріғі тұрған алын. Дегінен етін ұтары хананнан ұтасы қынады. Үйріғі ұлдасыпатын тұмуыты мұнын, бейі бұр үйріғі өйі бақпыт. Бейі таспытыға чуғама, дем үрәңі Саман сайын салылан келбетінен, бұ сайын әйеға үйеруіні жолу 10 ұмнылуат күннәрі беләқтәдін. Мария Кавлияна Демирсергев, Сақытливенте Сұнтар. Беге бұ частан сонымы тетінне күндік өрәшілер бет коронавирус ұрыта тарғана тұрар, оның тоқ пар ердебілі бартын тұтуғын Джон Мустар Сергер Масканы бәрчәкені кәтергетін ұмнума ғонна вакцината тұр ортарын. Мен бұғы тұр ортар бұтым ғонна әйеғаме сөбелі бін.